Je me souviens de ce soir-là comme si c'était hier, le cœur battant, les mains tremblantes. Océane et moi nous tenions côte à côte dans le salon de notre appartement parisien, prête à briser le silence qui nous étouffait depuis des années. Maman. Papa. Nous sommes toutes les deux attirées par les femmes, ai-je lancé d'une voix qui se voulait ferme, mais qui trahissait notre peur viscérale. Et puis, le monde s'est effondré, maman s'est levée, les larmes aux yeux, pour m'enlacer moi. Amandine. En murmurant « Je t'aime quand même », tandis qu'Océane, ma jumelle, ma moitié, restait figée, invisible dans l'ombre de ce câlin sélectif qui nous a déchirés à jamais. Ce moment a planté en moi une graine de culpabilité qui n'a cessé de grandir, comme une vigne sauvage envahissant un jardin autrefois paisible. Pourquoi moi? Pourquoi pas elle? Nous étions identiques en tout, mêmes yeux verts hérités de notre grand-mère andalouse. Mêmes cheveux châtains qui ondulaient de la même façon. Même rêve d'un amour libre et authentique. Pourtant, ce soir-là, notre coming-out commun a révélé une fracture invisible dans notre famille. Papa, avec son regard dur forgé par une éducation catholique stricte, a simplement hoché la tête vers moi. Comme si j'étais la bonne jumelle. Celle qui méritait la compassion. Océane, elle, a reçu un silence glacial. Un vide qui hurlait plus fort que n'importe quel reproche. Dans mon esprit, les questions tourbillonnaient, était-ce parce qu'elle avait toujours été la rebelle? Celle qui défiait les règles. Tandis que j'étais la discrète? La complaisante? Ou y avait-il un secret plus profond? Un fantôme du passé que nos parents cachaient? Les jours suivants ont été un tourbillon d'émotions contradictoires. Je me réveillais la nuit, hantée par le visage d'Océane, pâle et distant, comme si elle portait le poids de notre différence imaginaire. Pourquoi toi et pas moi, m'a-t-elle murmuré un soir, alors que nous étions assises sur le balcon surplombant la Seine, les lumières de Paris scintillant comme des étoiles moqueuses. Sa voix était brisée, chargée d'une amertume que je n'avais jamais entendue chez elle. Je voulais la serrer dans mes bras, lui dire que c'était injuste, que je refuserais cet amour parental si elle n'en avait pas sa part. Mais au fond de moi, une voix traîtresse chuchotait, et si tu perdais tout? Cette peur égoïste me rongeait, me transformant en une sœur lâche, incapable de défier le statu quo. Notre enfance avait été un miroir parfait, né à Marseille d'une mère française et d'un père aux racines espagnoles. Nous avions grandi dans l'ombre des calanques, partageant tout, des secrets au rire. Mais déjà, des fissures apparaissaient. Océane était la passionnée, celle qui escaladait les rochers sans peur, qui défiait les garçons à la course. Moi, Amandine, j'étais la rêveuse, lisant des romans sous les oliviers, évitant les conflits. À l'adolescence, quand j'ai ressenti pour la première fois cette attirance pour une camarade de classe, c'est à Océane que je me suis confiée en premier. Moi aussi, m'avait-elle avoué, les yeux brillants d'une complicité éternelle. Nous avions juré de nous soutenir, de affronter le monde ensemble. Comment aurais-je pu imaginer que ce serment serait brisé non par nous, mais par ceux qui nous avaient donné la vie? Maman, avec sa douceur apparente, était au centre de ce mystère. Elle m'appelait plus souvent, m'invitait à des déjeuners en tête-à-tête, comme pour compenser le vide qu'elle imposait à Océane. Tu es si sensible, Amandine. Si comme moi, me disait-elle, évitant soigneusement de mentionner ma sœur.
Chaque compliment était une lame qui s'enfonçait plus profondément dans mon cœur. Je me sentais complice d'une injustice. Une traîtresse involontaire. Les nuits. Je monologuais intérieurement. Pourquoi acceptes-tu cela? Es-tu si faible que tu préfères un amour tronqué à la solidarité? Océane, de son côté, s'éloignait. Elle sortait plus, fréquentait des cercles LGBT à Paris, où elle trouvait une famille de substitution. Au moins là-bas, on m'accepte pour qui je suis, m'a-t-elle lancé un jour, avec un regard accusateur qui me transperçait. Puis vint la révélation qui a tout bouleversé. C'était par un après-midi pluvieux, alors que je fouillais dans les vieux albums photos pour trouver un peu de réconfort dans nos souvenirs d'enfance. Au fond d'une boîte, une lettre jaunie, adressée à maman de la part d'une tante espagnole. Les mots dansaient sous mes yeux, le secret de la paternité d'Océane doit rester enterré. Ton mari n'est pas son père biologique. Mon monde s'est écroulé. Océane n'était pas la fille de papa? Était-ce pour cela qu'il la rejetait? Qu'il tolérait mon orientation mais pas la sienne? La rage m'envahit. Mêlée à une pitié infinie pour ma sœur. Je voulais hurler. Confronter nos parents. Mais la peur me retenait, et si cela détruisait tout ce qui restait de notre famille? Je gardai le secret pendant des semaines, le laissant me consumer de l'intérieur. Chaque regard d'Océane était une accusation muette. Tu as leur amour? Et moi? Je me sentais déchirée entre la loyauté envers elle et la crainte de perdre maman. Suis-je une lâche? Me demandais-je sans cesse. Les larmes coulant sur mes joues dans la solitude de ma chambre. Finalement, je craquai. Un soir, je lui montrai la lettre. Ses yeux s'écarquillèrent, puis se remplirent de larmes. Donc, c'est pour ça. Je ne suis pas vraiment des leurs. Sa voix était un murmure brisé, chargé d'une douleur qui me vrillait l'âme. Nous décidâmes de confronter nos parents ensemble. La scène fut un chaos émotionnel, cris, larmes, aveux. Papa admit l'infidélité de maman il y a 25 ans, lors d'un voyage en Espagne. Mais je t'ai élevée comme ma fille, dit-il à Océane. Sans conviction. Maman pleurait, implorant le pardon. Océane explosa. Vous m'avez puni pour un péché qui n'est pas le mien. Moi. Je restais là. Muette. Le cœur en miettes. Réalisant que mon privilège n'était qu'une illusion cruelle. Ce soir-là marqua le début d'une guérison lente. Océane s'éloigna pour un temps, voyageant en Espagne à la recherche de ses racines biologiques. Moi. Je restais, forçant nos parents à affronter leur hypocrisie. Si vous m'aimez, aimez-la aussi, leur dis-je. La voix tremblante mais déterminée. Les mois passèrent, emplis de thérapie familiale et de conversations douloureuses. Petit à petit, les murs tombèrent. Papa apprit à voir Océane non comme un rappel de trahison, mais comme la fille qu'il avait choisi d'élever. Quand elle revint, bronzée par le soleil andalou, avec des histoires de flamenco et de familles retrouvées, quelque chose avait changé. Nous nous enlaquâmes. Plus fortes, plus unies. Nos parents, enfin, nous offrirent à toutes deux cet amour inconditionnel que nous méritions. Mais au fond de moi, la cicatrice restait, un rappel que l'amour vrai naît des tempêtes traversées ensemble. Le retour d'Océane d'Espagne fut comme un ouragan qui balaya les vestiges de notre vie d'avant. Elle débarqua à l'aéroport Charles de Gaulle avec un sac rempli de souvenirs, une guitare flamenco.
Des photos d'une famille qu'elle appelait maintenant les miens et un regard hanté qui me transperça l'âme. J'ai trouvé mon père biologique. Amandine. Il est mort il y a 10 ans. Mais ses sœurs m'ont accueilli comme une des leurs. Ces mots étaient un mélange de joie et de reproche. Comme si elles me blâmaient d'avoir grandi dans l'illusion d'une famille complète. Dans mon esprit, les tourments s'amplifiaient. Pourquoi n'ai-je pas vu plus tôt? Pourquoi ai-je accepté leur amour sélectif? Je me sentais coupable. Comme si j'avais volé une part d'affection qui lui revenait. Les nuits suivantes, je l'écoutais raconter ses aventures à Séville. Les danses passionnées sous les étoiles. Les confessions tardives avec des tantes aux accents chantants. Mais derrière son sourire, je percevais une fêlure, il m'aimait sans condition. Sans savoir mon orientation. Et ici? Sa question flottait dans l'air. Lourde comme un plomb. Nos parents tentèrent maladroitement de recoller les morceaux. Maman organisa un dîner familial. Avec des plats provençaux pour rappeler nos racines. Océane. Nous t'aimons, dit-elle d'une voix tremblante. Tendant la main. Mais ma sœur recula. Les yeux flamboyants. Vraiment? Ou est-ce parce que Amandine vous force la main? La tension était palpable. Un fil tendu prêt à rompre. Papa. Silencieux. Fixait son assiette. Évitant nos regards. Moi. Coincée au milieu. Je sentais mon cœur se serrer. Suis-je la médiatrice ou la traîtresse? Dois-je choisir entre eux et elle? Les conflits intérieurs m'assaillaient sans relâche. Je commençais à douter de ma propre identité. Étais-je vraiment aimée pour qui j'étais? Ou parce que j'étais la vraie fille? Cette pensée me rongeait, me poussant à explorer mes sentiments plus profondément. J'avais rencontré Sophie. Une artiste lesbienne dans un café du Marais. Et notre relation naissante était un refuge. Tu es forte, Amandine, me disait-elle. Mais au fond, je me sentais faible. Déchirée par la loyauté envers Océane. Un jour, la bombe explosa. Océane découvrit que maman avait détruit d'autres lettres de la tante espagnole, cachant des détails sur son père biologique. Tu savais tout depuis le début, hurla-t-elle lors d'une confrontation explosive dans le salon. Maman pleura, je voulais te protéger. Mais Océane? Les larmes coulant. Répliqua, me protéger ou te protéger toi? Je tentais d'intervenir. Mais mes mots sonnaient faux, on peut surmonter ça. Intérieurement. Je bouillonnais, pourquoi tout repose sur moi? Pourquoi ne puis-je pas juste être? La trahison s'insinua comme un poison. Océane s'isola, refusant mes appels. Tu as toujours eu leur côté, m'accusa-t-elle un soir au téléphone. Sa voix brisée. Ces mots me hantèrent, amplifiant ma culpabilité. Je me remis en question, ai-je vraiment lutté pour elle? Ou ai-je profité du statu quo? Sophie me soutenait. Mais même avec elle, je me sentais distante. Comme si le chaos familial empoisonnait tout. Puis vint un tournant inattendu. Lors d'une thérapie, papa avoua son propre secret, il avait eu une liaison homosexuelle dans sa jeunesse. Réprimé par la société. J'ai projeté ma honte sur toi. Océane. Parce que tu me rappelais mes erreurs. Les révélations pleuvaient, nous laissant tous stupéfaits. Océane. Choquée. Murmura, donc. On est tous des hypocrites? Moi. Je sentais une empathie naître pour lui. Mais aussi une rage, pourquoi nous faire payer tes fantômes? Les émotions s'intensifiaient.
Un maelstrom de phénix renaissant des cendres. Océane et moi nous rapprochâmes dans cette tourmente, partageant des nuits de confession. Je t'enviais, Admiel. Et moi? Je me haïssais de ne pas te défendre plus, répondis-je. Mais les cicatrices étaient profondes, et la guérison semblait un mirage lointain. La révélation de papa fut comme un séisme, fissurant les fondations de notre identité collective. J'ai aimé un homme. Autrefois. En secret, avait-il confessé. Les yeux baissés. Lors de cette séance de thérapie qui sentait le café froid et les regrets accumulés. Océane et moi échangeâmes un regard. Un mélange de stupéfaction et de compassion forcée. Mais au fond de moi, une tempête rageait. Comment oses-tu nous juger alors que tu portes le même fardeau? Ton hypocrisie nous a volé des années. Les jours suivants, les monologues intérieurs m'assaillaient avec une férocité accrue. Je marchais seul le long de la Seine, le vent parisien fouettant mon visage, me demandant, suis-je condamné à répéter leurs erreurs? Mon amour pour Sophie est-il pur? Ou teinté de la peur qu'ils m'ont inculquée? Océane, elle, oscillait entre rage et vulnérabilité. Il m'a rejeté parce que je lui renvoyais son miroir, me dit-elle un soir. Assise sur le sol de notre appartement. Une bouteille de vin à moitié vide entre nous. Sa voix était un cri étouffé, chargé d'une douleur qui me vrillait les entrailles. Maman, rongée par la culpabilité, tenta de se racheter en organisant un voyage en famille à Marseille, notre ville natale. Pour recommencer, dit-elle. Mais Océane explosa. Recommencer quoi? Une vie de mensonges? Le dîner dégénéra en accusations croisées. Papa défendit, j'ai élevé Océane comme la mienne. Mais elle riposta, élever? Ou tolérer? Moi. Spectatrice muette. Je sentais mon cœur se briser. Pourquoi suis-je la seule à vouloir la paix? Ou suis-je juste lâche? Évitant le vrai combat? Un nouveau conflit surgit quand Océane rencontra Isabella. Une Espagnole en visite à Paris. Et que leur relation devint sérieuse. Elle m'accepte pleinement, me confia-t-elle. Les yeux brillants. Jalouse? Non. Blessée. Et moi? Ne suis-je pas assez, pensai-je, amplifiant ma solitude. Sophie sentit ma distance, tu portes trop sur tes épaules. Mais comment expliquer que chaque joie d'Océane me rappelait ma propre chance imméritée? La trahison culmina lors d'une dispute majeure. J'avouai à Océane que j'avais su pour la lettre avant de lui dire. Tu m'as laissé souffrir seule, hurla-t-elle. Les larmes coulaient. Et je m'effondrais, j'avais peur de te perdre. Intérieurement. Je me flagellais, égoïste. Tu as choisi le silence pour te protéger. Elle partit en claquant la porte, me laissant dans un vide abyssal. Les semaines passèrent dans un brouillard émotionnel. Je confrontai papa seul, ton secret nous a empoisonnés. Il pleura. Un homme brisé, je voulais être le père parfait. Sa vulnérabilité m'ébranla, suscitant une empathie conflictuelle, le haïr ou le pardonner? Océane revint, changée par Isabella. J'ai besoin d'espace, dit-elle. Mais dans ses yeux, je vis l'amour fraternel persister. Nos parents, eux, commencèrent à changer, maman appela Océane quotidiennement. Papa s'ouvrit sur son passé. Pourtant, les blessures saignaient encore. Et je me demandais, pourra-t-on jamais guérir? L'absence d'Océane creusa en moi un vide insurmontable. Un gouffre où s'engouffraient regrets et auto-accusation. Pourquoi n'ai-je pas lutté plus fort dès le début?
Mon silence était-il une trahison plus grande que leur mensonge? Ces questions me hantaient, me réveillant en sueur au milieu de la nuit. Sophie à mes côtés, impuissante face à mon tourment. Paris, avec ses rues animées, me semblait un décor vide, un rappel cruel de notre complicité perdue. Isabella devint le catalyseur d'un nouveau drame. Océane m'annonça leur intention de s'installer à Séville. Là-bas, je peux être moi sans jugement. Ces mots étaient un poignard, et ici? Avec moi, pensais-je. La voix intérieure hurlant de désespoir. Je tentai de la retenir, ne pars pas à cause d'eux. Mais elle répliqua, c'est à cause de tout. Y compris toi qui as accepté leur amour tronqué. La douleur était viscérale. Un feu qui consumait mon âme. Nos parents, paniqués, organisèrent une intervention. Maman pleura, ne nous quitte pas. Océane. Papa. Pour la première fois. L'enlaça, je t'aime. Ma fille. Mais était-ce trop tard? Océane hésita. Les yeux emplis de larmes, pourquoi maintenant? Moi. Je m'effondrai intérieurement, suis-je responsable de ce départ? Mon privilège l'a-t-il poussé au loin? Un soir. Seule avec Sophie. Je craquai, je perds ma sœur à cause de secrets que je n'ai pas créés. Elle me serra, affronte-les tous. Inspirée. Je confrontai maman sur son infidélité. Tu as brisé notre famille, hurlai-je. Elle avoua, j'avais peur de perdre papa. Sa vulnérabilité me toucha. Mais amplifia ma rage, et nous? On paye pour vos peurs. Le climax arriva lors d'une réunion familiale explosive. Océane annonça son départ imminent. Je pars pour guérir. Les cris fusèrent, papa accusa Isabella d'influence. Maman implora. Moi. Je explosai enfin, arrêtez. C'est votre faute à tous. J'ai été lâche. Mais vous êtes les coupables. Les larmes coulèrent. Et pour la première fois, nous nous enlaquâmes tous. Un cercle brisé cherchant la réparation. Océane reporta son départ, donnant une chance à la thérapie. Les sessions étaient des batailles émotionnelles, aveux. Pardons hésitants. Je t'envie ton assurance, dis-je à Océane. Et moi? Ta place dans leur cœur, répondit-elle. Ces échanges nous rapprochèrent. Mais les ombres persistaient. Sophie me soutint. Notre amour devenant un ancrage. Tu es assez forte, murmurait-elle. Pourtant, je doutais, pourrais-je jamais me pardonner? Le report du départ d'Océane fut un sursis précaire. Un fil ténu suspendu au-dessus de l'abîme de nos blessures collectives. Combien de temps avant que tout s'effondre à nouveau, me demandais-je? Les nuits hantées par des visions de solitude éternelle. Chaque regard échangé avec ma sœur était chargé d'une tendresse fragile. Comme si un mot de travers pouvait tout briser. Les thérapies devinrent notre champ de bataille quotidien. Papa. Confronté à son passé réprimé. Avoua, j'ai projeté ma honte sur toi. Océane. Parce que tu étais le rappel vivant de ce que je n'ai pas assumé. Ces larmes étaient un torrent. Et pour la première fois, je vis en lui non un tyran, mais un homme brisé par la société. Océane. Touché. Murmura, et maintenant? Il répondit, maintenant. Je t'accepte pleinement. Mais au fond de moi, une voix sceptique chuchotait, est-ce sincère? Ou juste pour nous retenir? Maman. Elle plongea dans ses propres abysses. Mon infidélité était une erreur. Mais elle t'a donné la vie.
Océane. Ma sœur riposta, une vie marquée par le rejet. Les échanges étaient crus. Déchirants. Me laissant épuisée, pourquoi dois-je être le pont entre eux? Mon propre cœur saignait-il en vain? Un tournant inattendu vint avec Isabella. Elle vint à Paris. Une femme aux yeux sombres et au sourire chaleureux. Imprégnée de l'esprit andalou. Je t'aime. Océane. Mais ta famille compte. Ces mots catalysèrent un dîner mémorable. Où les cultures se mêlèrent, tapas espagnol et vin français. Pour la première fois. Le rire résonna. Timide mais réel. Moi. Avec Sophie à mes côtés. Je sentis une lueur d'espoir, peut-être que l'amour peut guérir les fractures. Pourtant, les conflits intérieurs persistaient. Océane me confia, je crains de rester et de me perdre. Je répondis, et moi? De te perdre toi. Nos étreintes étaient chargées d'une émotion brute. Un serment silencieux de ne plus nous diviser. Le dénouement arriva lors d'une promenade au jardin des Tuileries. Sous un ciel printanier. Nos parents s'excusèrent solennellement, nous avons failli. Mais nous choisissons l'amour maintenant. Océane. Les larmes aux yeux. Les serra, je vous pardonne. Mais je pars quand même pour grandir. Le choc fut rude. Mais compréhensif. Va. Et reviens plus forte, dis-je. Le cœur serré. Elle partit pour Séville avec Isabella. Mais pas comme une fugitive, avec des promesses de visite et d'appel. Moi. Je restais. Reconstruisant avec Sophie et nos parents une famille plus honnête. Les cicatrices restaient. Mais elles nous avaient rendus plus humains. Plus compatissants. Aujourd'hui. Océane et moi nous parlons tous les jours. Notre lien plus fort que jamais. L'amour fraternel a triomphé. Prouvant que même dans les tempêtes, l'humanité l'emporte. Et dans mon cœur, la paix s'installe enfin. Un baume sur les blessures du passé.